Okay, selamat pagi, selamat betemu baru enggau aku channel Apai Imi Family. Ha, sehari tu aku bisi bebeli ke barang ha, kena nyambut hari Christmas ke dah datai tu ingat 25 hari bulan 12 2025 ngagai bala sapa kaban-kaban ti bisi jauh enggau semak ha, aku mengucapkan Merry Christmas. Haa enggau selamat taun baru ke enda lama agi ka datai 2026. Haa jadi baka tu meh program kami pagi tu. Bala kaban pun bisi madah ngabang ngagai sai sanu ke sida iya jadi aku pun nyau teringin ati ka nyambut Merry Christmas lah kan. Haa. Okey kitai meda nama barang tai ke dibeli aku baka ke pagi tu. Okay guys. Ah, baka tu barang ke dibeli aku kena aku nyambut hari Merry Christmas baka ke taun tu. Ah, nyambut enda besai-besai tu ah, cukup-cukup lah. Ah. Pantai ke dia cha nama barang ke beli tua tadi enggau mama. Ah, tu bisi beli aku ba kedai NSK tadi ne cha. Ah. Enda nemu nama enda nama kuih tu cah. Tapi cap tu nyo ka beserimbai enggau taun baru Cina. Haa. Okey cah. Aki nyin. Siti nya sai ku kai kuih sepit nya cah. Haa kuih sepit. Haa agi daun ubi pun bisi tak nah daun ubi. Haa. Haa mi bisket. Haa. Nya mi sayur sawi haa nama agi cah haa tomato carrot nya tai ke ba plastik nya tadi nama tai mayuh nya tai beli mama nya tadi meda ah. Laju kah? Guntin ke nya? Nama tai nya? Ha, nama nya? Ukai kuih belacan nya. Kuih belacan nya meda gambar nah. Ha. Okey, ni gi kedok gi. Ha, kacang. Nama nya dah? Meruku. Meruku campur. Ha, leka kacang ke nya nya. Tu kacang teluk burung kenu ke jaku. Nama agi? Nama nya dah jeli ke apa? Ukai. Gula batu. Ha, gula batu. Ha, nya baru betul jeli. Nama agi dah? Nama nya dah? Buah. Buah ke mirah nya kan. Kuaci, oh mayuh kuaci tu. Nya nguras bal ke nya lagi cah. Nama lagi cah? Enggau nya pun buah ke buah celum nya nama buah celum nya? Enda nemu ku nya buah nama enda. Ha nya utai ke dibeli aku tadi lah. Okey guys. Ha aku pun bisi bebeli ke ai manis. Naka tu aja bisi 2 4 6 7 botol. Oh ha. Enggau ai kutak. Ha. Jadi ka nyambut hari Merry Christmas meh tu. Ha. Tu gaya bilik ya. Ha. Lagi baru masang lagu anang guai lu laban bala ka bebela. Ha tu utai ke direndam lawak ha lagi lah. Bisi kaki manuk ka jadi ke kerabu. Ha nya isi manuk. Nyin isi jani, jani kampung mungkin ka masak kicap nguji iya. Selalu tak masak sup ngelama tu kan. Ha jadi baka tu lah program aku baka ke 25 hari bulan 12 2025. Okey guys, kita tengok video seterusnya. Oh bisi meli undang tadi lupa aku ha undang tu ka masak lemak enggau daun empasa. Daun ubi, daun singkong. Haa beketu kitai ka ngadu kerabu kaki manuk kitai. Haa nya iya. Kitai rebus dulu. Tu isi jenik kampung ke udah ditetak mit-mit ka panduk kicap lagi. Haa nya bahan semua indah. Masak mi goreng nya iya. Mi goreng rangkai. Alah kampung. Ha. Masuk ke nama tu? Carrot. Sekali enggai tu. Sayur sawi. Dah girau. Ai manis, biskut ke udah tu ditusun bala anak ba atas meja tu nya. Okey, nya utai ke udah disedia aku maya ka nyambut hari Merry Christmas. Ha nya iya. Nama enda utai dalam tu kitai ke meda. Ha kek lapis Sarawak. Enda nemu nama kuih tu mantai ke ngapa tu. Tu tai dalam tu deh. Nama dalam tu? Oh, bisi buah limau. Buah semangka. Kerabu kaki manuk, ah peda nak gambar kerabu kaki manuk kami tu. Tu jani guring kicap rangkai. Ha. Tu daun empesek gulai enggau Undang masak lemak. Kerabu baru kaki manuk. Ki tengah tu mi guhing rangkai. Okey, pilih. Duduk deh. Okey. Pilih. Kejap. Petak kill lah. Momo lagi sekali jalai. Adai lah itu kau nak kita. Hai Momo sekali jalai lah. Nah cepat. Okey pilih. Pilih pilih. Cici pilih. Ah tu dia Cici dulu. Pilih. Mana Cici? Ah, ambil. Woi, bukan dua, Siti je. Ah, okey. Okey, Cici pilih. Pilih, pilih, pilih. Duduk, duduk. Ah, pilih. Pilih mana Cici? Cici pilih. Ah, ambil. Okey, Sasha. Okey, Amy. Ui. Ah, tu mama lah. Ah, okey mama. Dah. Kau weh. Ah, tu mama. Okey dah. Tu ngari ke kami sebilik Seling Pari anak Jonathan Masih meri selamat hari Christmas ba taun 2025. Ah.